Bormar thecók Bocó Mujima onlaine 27 tarík 1 mac 2026 or mazé Mandalay keré zingillé antolóti aijja foijjonto lagatar 7 din hoçé háñsi giyói de yíanolla bóli Bormar midiya ókkol bicí thanathanni gorédde yíanor babote hoiyúm. Pakistanor mazé gelde hailiya Talibane zibá niki zobordos uggúa ethek goijjé, ethek íba Indiyar cailliyaré goijjé bóli hoiyaré Pakistanor hókumottú elan goijjé de yíanor babote hoiyúm. Yárfore lasor mazé Saudi Arobe edda hottún Iranoré maribálla bóliyaré Amerikanoré zaga nodibó hoiyaré. Abar Amerikar loiyaré yar bútore uggúa surha mitin óiye de híbar mazé Iranoré zodi tuáñra no maro de óite gile Iran aró dóro ói zaibói bóli hoiyaré Amerikanoré hoiyé de endilla ekkán gufon hóbor bair óiye, yíanor babote hoiyúm incállah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 2 tarík, 2 mac, 2026. Aziyar hóboror details. Bormar sai kaunsil gaunsong Bocó Mujima onlaine goto 27 taríkor din Mandalay sai thana cúkor mazé Tarawan keré zingiyé de héçe Mandalay dain sai thana cúkor zibá niki thaimmo asé, thaimor góror mazé zaiyaré Bocó Mujima onlaine aró endilla ungir ókkol loiyaré boithók goijjé de obostár mazé PDF Mahamed Thepoi torfóttun Mea Online ore target goríyaré fañsá foijjonto shock typhoon hoó de ín loiyaré sáte ethek goijjíl. Ethek gorónor fore e mitin híbar mazé accíl héndilla Bocó Bomo ókkol hoózon dheñra faiyé. Ar zibá niki thaimmo asé, thaimmo yó mara giyé hoó de héndilla hóbor failam. Yárfore Bocó Mujima Online o mitin híbar mazé accíl hísafe Bocó Mujima Online o bicí hótara dheñra faiyé hoiyaré PDF or torfóttun bairal goijjé. E hóbor yían loiyaré Bormar midiya ókkole aziya 7 din foijjonto bicí thanathanni ókkol gorér. Bocó Mujima Online noóile mara giyé, noóile íbaré dabai goittó honó mikká logiyé goi. Ar noóile íba aijja 7 din foijjonto honó ekkántu mati kela no aiyér. Ekkán Borma hóboror mazé leikké de aziya, Mea Online e bicí hótara zohómi óiye de yíanolla bóli oinno decór mazé dabai goittó zaibálla bebosta gorédde héndilla ekkán hóbor ó faa giyé. Pakistanor doin dhak loiyaré Afganistan ar Iranor bordaror mazé ekkán cóor asé, ziyánor nam niki Balukistan bóli hoó. E Balukistanor mazé uggúa mujahed party asé, íbaré niki BLA bóli hoó. BLA mujahed dai íba yar uggúa TTP hoó de íba loiyaré miliyaré gaar mazé bum diyaré Pakistanor military cantonment or mazé ethek goijjé de héçe 100ttú aró bicí Pakistanor fous ókkol mori giyé goi. Aró atara hom mazé héndilla 1400 foijjonto pablik ó mara giyé hoó de héndilla hóbor faa giyé. Gelde hailiya BLA Pakistanor mazé de ethek uggúa goijjé, Pakistanor history r mazé bóle bicí zobordos foila baror uggúa bóle hamla íba. Tóile BLA dó TTP miliyaré Pakistanor mazé kiyólla hamla goijjé hoilé, ziyán niki Balukistan hoiyaré ekkán cóor asé, cóor híyan BLA sáde yíantu Pakistanor hókumottú azadi loibolla bóli tará híyanolla zuddó gorédde hoó bosór óiye. Goto hailiya 6 Jun loiyaré e fidai hamla íba goijjé de. Hás gorí hailiyar hamla íbar mazé Pakistanor torfóttun yían sáde Indiyar cailloi Indiyar plan loiyaré mabela yían ói hoiyaré Pakistanor torfóttun Indiyaré elzam diyé. Ar hamlar fore Pakistanor hókumotor torfóttun operation solaiyé de héçe cót háza así BLA r mujahed ókkol cóhid ói giyé de héndilla hóbor faa giyé. Amerikar loi Iran loiyaré ziyán niki bazabadi soler, yían sáde Iranor decór bútore ekkán mabela. Ar mabela yíanoré pente goríyaré zuttaiyé de Israel dó Amerikar torfóttun. Yíanoré Iranor hókumote ót fonor fore Iranor torfóttun zaga ba zaga operation ókkol solaiyaré Israel dó Amerikar CID dá zibá niki Mossad bóli hoó, 50 zonor uore yíantu 2 macor mazé Mossad ítarar hátor mazé dóra háiye. Yárfore ziín niki sandar fa gorédde pablik ókkol asé, hítararé Iranor hókumote dóra fora gorér, mara dóra gorér, ar ziyólor mazé golat de yíanolla bóli sójug banaiyaré Amerikanottún Iranor mazé amatta hamla goríbolla toiyari gorédde. Tóile Amerikane zettómma Iranore hamla goríbolla Middle East or mazé zaga loito sar, hé obostár mazé ekku abase Kotor, Bahrain, Dubai ar Saudi Arobor torfóttun beggúne ek abase Amerikanore mana goijjíl de Iranore ethek goríbolla bóli añára milittún ar sáte hábailanottún tuáñrare zaga di no faijjum hoiyaré mana gorí dil. Middle East or mazé zehón Arob dec ókkole zehón Amerikanore ethek goríbolla zaga no der, Amerikane fanir lainor rasta uggúa ettiyar goríyaré fanir laine Middle East or mazé Amerikanor larar jaáñs ókkol aníyaré dola gorér. Tóile hás goríyaré ebar Amerikane ziyán niki Iranore maitto sar, Iranor mazé Cina, Racia, Thong Koriya, héndilla kessú boro boro dec ókkole Iranor fúañti abas donor zoriya Amerikane maitto sar no marer, maitto sar no marer héndilla goríyaré dómki diyat roiyé de. Tóile hótat gorí hailiya Saudi Arobor ekkán post bairal óiye de, Amerikane zodi Iranore ebar zodi hamla no goré de óite gile Iran aró mozbut ói zaiboi, aró sáte gumra ói zaiboi hoiyaré Amerikanore zur diyé de. Yíanolla bóli aró fura duniyar musolman dec ókkole Saudi Arobore bicí cóica gorédde dahá zar. E Middle East or komzuri óile asóle Saudi Arobor de Kotor. Tará Amerikan loiyaré fottí ekkán sodori sadari, fottí ekkán tejaroti, fottí ekkán taalukat dháke rakíbolla bóli ítara Amerikanor boro boro airbase ekkán ekkán loi raikké. Yíanolla Amerikanor honó hálotor mazé ulla zaibolla no saá. Aziyar hóbor eddúr, onoráttu zodi añár hóboror video bála lagile hámaka añár YouTube channel subscribe goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.